Ahora, utilizando la parte posterior de nuestro estetoscopio, vamos a estar escuchando las frecuencias más bajas. Verificamos que se escuche de nuestro lado, ¿verdad? Torciendo la campana, usando la posterior. Vamos a verificar el tercer y el cuarto sonido, que son los de baja frecuencia, en la vértice, en la mitral y en la tricúspide. Ahora vamos a escuchar los sonidos de los pulmones, auscultando, ¿verdad? En ambas partes del pecho, para escuchar ambos pulmones. Es importante que siempre escuchemos los de la parte de abajo primero, ya que son los sonidos más bajos, y luego los de arriba, porque son los sonidos más altos. Y si comenzamos con los sonidos más altos, se nos va a hacer difícil detectar los sonidos de la parte baja, que son más bajos. Primero vamos a escuchar ambas partes. Ahora vamos a escuchar los sonidos de la parte posterior del paciente. Y con esto concluimos los focos de auscultación cardíacos y los sonidos de respiración en la parte anterior y posterior del paciente.